Halleluiah. Khat veivei a kikhial thei mah hi ei maw, na lunghimawh kei vo. Inah, Pasian inah, na khawl phot vo, nai 8 hi ta mete. Inah, hih Covid hong pian ma deuh inah Pasian in thu tampi tak hong lak cin inah tua sungah hih ei a ding inah ka ngaihsutna khat den khat hong suak khat om inah tua hong Isaiah a lian 56 a neu 9 pan 12. Lai Siangtho bu i puak kim hia guai? Lam ni le, Lai Siangtho lam tek ni maw? Ok, a tamzaw in pua mete. Inah lo khawng kuankuan inah khat veivei tu polo i bat ding mete, dahhuai mahmah. Inah nungkum, nung kha sawn June kha ni 5 ni inah, Texas, Houston khuapi in Khristiante i kisak theihpih mahmah biakinn a tamzaw in zong thei kha ni hang inah, tua sungah pastor pan Lai Siangtho bu lamsak inah, hih Lai Siangtho in ka nuntak nading hi, hih Lai Siangtho cih bang ka gamta ding hi, ci a pulak den e. Tua laitak numei nih a puan uh hong suahkhia. A mu kha i om hia guai? Ka pumpi pen kei a hi. Ka pumpi pen kei i ut banga ka zat ding hi ci. Hong hih mawk ciang pen hih leitung bup kiling lawng inah, hih thu tawh kisai ahi zong inah, Khristiante panmun ding ahi zong khatvei tuni inah kingaihsut kik ding ka lungsim ah hong suak mahmah inah, bang hang hiam cih leh, tuhun ciang a diakdiakin hih tak zong tua cincin, nu le nu, pa le pa, mawhna vive kigen. Inah ahi hang ei kudai in zong deih lo e. Deih lo napi hangin maw, i gamtatnate ngaihsun leng tua sang a kihuaizaw tampi om thei. Khat veivei tua deih lo ci napi hangin kum thak ni khawng ciang tua dana a kizem teng mah in social kibawl. I kalsuan zia khat mate Pasian a ding ahi zong inah tawm tua tawh kisai in hun nunung tawh kisai dena Isaiah 56 a neu 9 pan 12na sung hin cinah hong sim kei ning inah 9na le 10na khen thum in hong khen ning aw. Lo sungah a om ganhing khempeuhte, gamlakah a om ganhing khempeuhte aw, a ne tum dingin hong pai un. Amau galvilte a mit uh taw a, amaute khempeuh in bangmah thei lo hi ci. Hih Lai Siangtho ka ngaihsut ciang inah tuhun ciang Khristian tampi tak inah biakinn sungah Pasian thu kigen nawn lo. Pawlpi mi a om nang bek kigen ta inah, pawlpi mite a lungkim nang kigen ta. Lai Siangtho thu khauh taka kigen nawn lo ahih man inah i sang naupangte tun ei a tamzaw kum 30 nuaisiah Kawlgam pana khang laite inah Pasian om hi ci liailiai lai thei. Tua nuaisiahte sang vuah US a sin bang hiam cih leh Pasian om lo hi cih tawh kipan tahta e. Tua ahih man inah galvil Pasian thu a thei lam khat pan inah piangthakte i galvil ding bangteng hiam? Tuni in hong sengkhaw nuam hing. Eiteng mahmah inah tua thute tawh lunghimawh lo, awlmawh lo in i om ciangin i tate lam pialpial ta ahih man inah Pasian in piangthak hi na kici a leh nang pen galvil dinga hong sia hi. Na innkuan sung na vil zo hiam? Na tate e na vil zo hiam? Khatvei kingaihsun ding hong deih pha mahmah ing. Bang hang cih leh tuhun ciang khitpi ni a khangto mahmah inah tua hun zui inah Satan in tua tawh Pasian thu tawh a kihem nawltakin hong gento hiauhiau, hong gento hiauhiau inah ei zong kipaipai kha e. Tua ahih man inah tuni in Khristiante Pasian thu mah kicite, Khristian i cih ciang pen pawhsa mahmah ta ing inah, Pasian thu mah kicite khatvei kipan kik ding. Na innkuan sung na vil zo hiam? Na tate na vil zo hiam? Upate siate i pawlpi i vil zo hiam? Sunin zong siapan tampi hong gen. Pawl sung ei pawl ding bek tawh khual, ei biakinn ding, ei minam ding ciang bek a kikhual Pasian thu limtaka i ngah hi napi, pawl sungah i pawlpi upa khat le nih, ahih kei leh sumhau khat le nih lungkim nanga thu kigen ziahziah ta ahih man inah Pasian thu ah khauh takin ding kik ding hi hang ci hong gen nuam ing. Tua pan inah a neu 10na bi pan inah amaute khempeuh uiham thei lo inncing tawh kibang uh a, amaute in tawng thei lo uh hi. Mot paupau lumlum lususu in om ding bek nuamsa uh hi. Uite in nakpi tak in duh uh a, kham hun cih nei ngei lo uh hi. Hih Lai Siangtho in bang hong kawksak hiam cih leh i nuntakna, mihing ciat i nuntakna, ihmu uh teh hong ci leng zong khasia khan uh teh, a hiang Pasian sungah ihmut sawt mahmah tai maw guai. Leitung nasep tawh kibuaina Pasian thu hi leh kithudon nawn lo. Leitung hauh nading bekbek kizui ziahziah ta inah, a hiang tua sungah nang pen na kha a ihmu muai ve. Leitung nate i nasep, Pasian gam le ama dikna zong masan khawng kici kankan inah, a hiang kitel taktak lo e. Pasian dikna a gam bang hiam? Pasian gam i cih ciang ama kumpi ukna hi a, en khat veivei thu i nget ciang inah Pasian gam, thupha khawng luang ziahziah ding, hong luang ziahziah ding, vu ciang kikhiasuk ding sa na hi masa lo inah, Pasian gam cih ciang i hih khempeuh Pasian ukna tawh a kituak hiam? Na sem ding na hih leh na nasep Pasian deihna hiam? Tua Pasian ukna hi pai ve, Pasian gam i cih maw? Tua ahih manin ah ei pen tua nate, leitung na khempeuh tawh kibuai to inah Pasian ading zong kigel nawn lo. I nuntakna i kha ading kingaihsun nawn lo. Lumlum lel. Khamtung lamah ui khawi ngei tek ding viang mete. Ui khawi ciang bang ci, ui ihmu khat va sui ve vua. Sui le cin kengeng cinah tai vilval luai ve, a pa mah va lum veve e. Tua bang ding Pasian hong deih lawn lo hi, khanglo ta ding hiang. I nuntakna pen hun nunung hi ta hi. Bang hang inah hun nunung hong ci ka hiam cih leh, Pasian inah tuicin a tun ding ciang ni 40 le zan 40 sung guahzusak. Mosi zong kum 40, Israel mite zong kum 40, Topa Jesu zong ni 40. Ken bel sin lian keng inah Lai Siangtho thu ka kankan ciang inah hih 40 tawh kisai bang a hiam cih leh, 40 khit ciang inah Pasian in na khat peuhpeuh hong bawl ding ahih manin ah kigingta un cihna na meih let khana hi. Ngaihsun leng 2020, gawm leng 40 mah maw? Tua khit zawh thu um mite kigingta un a ci ahi ve. Leitung hun nai mahmah ta hi. Inah Pasian inah zan ni in zong siamah nun tentan pian ah, piancil pana nupa teng zong piancil pan na zong thuat zo nai kei ung inah maw? Hih hun bei ding zong piancil sungah a veka na cing khin e. Piancil sungah bang ci, ni 1 pan ni 6 sung na sem, ni 7 ni tawlnga. Leitung zong kum 6000 hi ta. Ni 10 ta, ni 1 tan khen suksuk leng, Noah i hun kum 1000, Abraham te 1000, David te 1000, Jesu ciang 4000 ci pak ni maw, tuatsuk. Jesu khit ciang tun 2000 hi ta. Inah mipilte na gen ciang Adam i nek, Lai Siangtho bel a om ken maw, Adam i apple ci mawk ni a singgah a nek pen, BC kum thum, 3000, bangci dia, amah Adam 33 a phak khawng hi ding hi cia ki-um maw e. Tua hi inah Jesu zong kum 33 a hong si. Tua kum 20 a kisam lai pen koi pan hong kipan hiam cih leh Pentecost ni pan hong kipan inah, tua in tuat to leng kum 2030 kim ciang pen leitung pen bang lo khat hong hi ta ding. Ahih manin ah ei tapidawte bang kiging ding hiam? I nuntakna leitung nopsakna, i tate bek tawh buaibuai ding maw, i sang bek tawh buaibuai ding maw? Pasian a ding hi leh kuamah hun kipia nawn lo. Biakinn i pai ciang zong pongman taka kipai ta. Zan ni siamah, zan hal ni zong huah ZBC ah siapan thu tampi hong gen inah, tu hun pen ei a ding hun nunung mahmah ta. Hih khawngah i paina pen Pasian missionary hong puak. US khawng zong biakinnte en leu cin hawm zihziah. Ei mite zong a ngah ngah om. Bang hang cih leh biakinn ah nop kisa nawn lo. Nu le pan Pasian thu na kin nawn lo ahih manin ah a taten zong bang hang ei Pasian, i pate Pasian bang hi lel a hia ci ta in amau leitung nopsakna paipat biakinnte hawmhawm ta. Tua ahih man nu le pate khatvei hong zawn nuam ing. I tate biakinn pai lo i cih leh ei mawhpuak zong hi kha thei ding hi. I tate a ding galvilh i hi hiam mete? Ei mahmah zong nektawm zong nisimah a buai den ah a lususu den i hiam? Lusu ka cih ciang leitung lusuk nai lo, kha sungah lusuk nai manin ah i nuntakna khatvei kipuahpha ding hi hang ci hong gen nuam ing. Tua panin ah 11 bina hong simsuk ning. Tuucingte in zong thutheihna nei lo uh hi. Amaute khempeuh amau tum ciat gamta uh a, a vekpi un amau phattuam nading bek zong ciat uh hi. Amaute in hong pai un, hong pai un lenggah zu nene ni. Khamtheih zu dawndawn ni. Zing ciangin zong tuni sangin nuamzaw lai ding hi, a ci uh hi. A khiatna bel tam gen thuah het kei ni in ah, kei leltak kong dinna bang hang cih leh hih dan thu pen siaten tam gen nuam lo ding. Bangci dia siate nam vua leng maisak un la maw. A thutang mahmah hong gen ka hih manin hih dan khawng piakkhiatna cih khawng pawlpi khawng kigengen nuam lo e. Bang hang cih leh siaten a sum deih man khawng kici, kiuiphan den e maw. Kei dan phengpheng pawl in hih dan pawl a gen ding. Hi in ah kei lawp mahmah ing ei guai. Hi ah tuucingte in zong thutheihna nei lo uh hi. Amaute khempeuh amau tum ciatin gamta. Ken hih Aussie bel thei keng maw, US bangah hi leh online kikhah mite guai, kizakim tek lel in te maw. Inn sia khawng a kitel ciang ci mai ni in ah, ei appointment hong paipih ding sia khawng bek kitel ta e. Pasian thu ah bangtan hong kalsuanpih ding hi lo in, kei i appointment, a ha appointment khawng, mawtaw lei ding khawng ciang hong paipih ding sia. Cin tua Mangpau thei lo khawng pen sia kikhan lo mawk ta e maw. Tua manin ah siate pawlkhat in zong kei a dingin ah hih tak ahih leh hih pawlpi leh khasum hong pia zo in ci, amau ut cia kigamta lel ta in ah, khatvei kei bek hi lo, nang bek hi lo, i vekin ah hih Lai Siangtho sungah i vek khuazang a hong gen hi, a neu pen pan a lian pen dong, a uham pen pan, mite siate a kipan hih a neu pen piada nangawn dong a dingah a kicing a hong gen ahih manin ah tuni in ah i nuntakna leitung hun bei mah, nai mahmah ta ahih manin ah khatvei i nuntaknate kipuahpha ding hi hang. Hih Mate, Marku, Luka sungah a gen zong bang hiam cih leh hun nunung ciangin ah Noah i hun bang ding hi. Tua khit ciangin ah Sodom le Gomorrah hun bang ding. Noah i hun bang ci. Gupna thu kigengen kuaman thudon nawn lo. Pasian Topa hong pai ding hi, na mawhna kisik un, hun khat ciang tuicin hong tung ding hi ci. A sanggamte mahmah in a kongkhak gei khawng ci mai ni in ah, hih a hoih lo khawng va tat gawp, thudon mahmah lo in ah tua hun dan lian tawh kibang. Gupna tu hun ciang zong gupna thu genten la gengen ei. Sia pawlkhat na lengin tu hun ciang gupna thu gengen hun ding hi nawn lo hi, kici zawzen ta e maw. A dahhuai mahmah dan. Pasian thu kidon nawn lo, leitung nopsakna kikhang ta. Sodom le Gomorrah zong bang ci. Leitungah nu le nu, pa le pa, ei bek pat hi kei, tua hun peka Pasian hehna, Pasian hehna pi-a a gamta ta i hi tam. In ah hih 1967 pawlah a kiphuan Parenthood a tampi in zong thei kha ni in ah, tuate ei theih pak dingin ah Bill Gates te i pate i phuat hi in maw. Tuate bangin bang hiam cih leh i pumpi pen ei a, ahih ciang ei kuda in songphiat ding, i tate khawng pen hong piang kha leh no na don zawh tuan kei vua leh a khiat nam luaih ciang phiat lel ding ci. Tua pana a kipat uh tun million 60 val that ta uh e. In ah Pasian deihna tawh kilehbul a kigamta ta ahih manin ah Pasian thu takpi zong kigen ngam nawn lo. A senpi ding pawlpi mi khempeuh ahi zong, i mimal khempeuh i senpi nang hih ci kipai hi uh hiau hi in ah Pasian pen heh mahmah ta hi. Na vot a le vot vet inla, na sat a le sa vet in ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i kha a ding khatvei kingaihsun pha in ah biakinn paipai ing, bang dinga pai ka hiam? Nipi ni kikhawmkhawm ing, bang dinga kikhawm ka hiam? Cih a kingaihsun kik dingin ah Topa'n tuni in hih Lai Siangtho hangin a thakin hong hopih ciat ta hen. Lungdam ei le. Siamah nu khutbetna tawh muak nei le.